Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Oladai Media News Group or murubbi ól, acá gorí bála asó. Fura Rohingya koum loiyóre añí hotá aijja. Hon hotár uore hoi faro né? Añárar U Kyaw Moung sábe hoddin age ekkán message diyé, onora bekkúne fúinno. 40 dinor bútore Rohingyar honó partiye honó ekkán golti no goríba. ICJ court or maze hearing solibo. Tóile ere bútore onora honó ekkán golti no goríba. Hearing ibá agor hín dilla no. Ibá de asé Rohingyar genocide mamala yián fáisala no geliyo, fáisalar hañsé hañsé óibo de tolla. Onora meherbani gorí golti no goríba. Hotá yián fura koume mainné, fura Rohingya koumor háiya dóijje tonne mainné. Agor gín no manileyó, añárar murubbir hotá, U Kyaw Moung sábor hotá, hás gorí yián Rohingyar háiya dóijje party ókkole mainné, Rohingya koume yó mainné. Ehón U Kyaw Moung sábe nize baze mana gorí baade ar dhákottu Kuthung Ingrab de Kune San loiyóre Bangladecor maze berai Rohingyar dhañitor party, ARSO party loiyóre de asé meeting gorí. Hé, Nobi Hussain Hakur party re de, Islami Mahazor party re de asé, tobah de borbad gorí diyé de, ibá onora botti fúno, message ín, ín tahkik gorí hoódde, ere ek lofzor hotá misá hotá nai. Tóile U Kyaw Moung sáb, onore fura koume sual goredde, mui tóile onore sual goredde, one nizor muke mana goijjó. 40 dinor bútore honó de asé fasad no goríbolla, honó ekkán dhoóñr mamala no goríbolla. Ar dhákottu tuñí nize baze, añí buzidde tuñí nize baze, ítarar fúañti mocuwara gorí, Kuthung Ingrab de, Kune San loiyóre tuñí Bangladecot di beraiyóre, ARSO party loiyóre, Mok Bagi loiyóre mili zuli, ki goillá de? Yá yó naki koumor háiya dóijje oinno party uore elzam diba. Ín document sobut sáte onora gorai diba, sobut sóiya. Kune San loiyóre de, Kuthung Ingrab onora Bangladecot di beraile de, hé, ítara Bangladecot, hé, kembottú de abas diyé de, document sobut ókkol asé. Ítara Bangladecot giyé gella. Ítara main ham óilde yián. Ehón ziyán goijjé 10 tarík, 11 tarík, 9 tarík óite. Islami Mahazor de, ARA party, Nobi Hussain Hakur party de tobah de borbad goillé de, Rohingya fura koumor mukor maze sai maille de tuáñra. Iya, añárar U Kyaw Moung sáb, fura koume U Kyaw Moung sábore sual goró. Tuáñra ki Rohingyar hók olla ham goródde, ki Rohingyar bálai goródde? Rohingya koumor loi ki ki goittó mone hoó tuáñrattú? Mumkin aró ki ki goríba ekkán gorí hoi aiccó. Fura koum ibáre ítarar sual goró. Ín bekkún ítara mili zuli gorí de ham yián. Ín detail sobut nile aiccé, sobut nile aiccé. Fura koumore hoi de, no mati no táikko. Ítarar sual goró. Fura koumor sual juab diya foribó ínottu, manúic ínottu. Añárar U Kyaw Moung sáb óile zetukkún activity goródde manúic bekkúnottú ínor juab diya foribó. Ki tuáñra Rohingya koumor bálai soódde, naki Rohingya koumore tobah de borbad goijjó de dúre no ódde, mumkin aró goríbolla tuáñra planor maze asó de. Koumor sualor juab diya aiccó, fura koum ínore sual goró. Hók de yián luwaiyóre honódin rakí no fare. Ekkán thaim lage de. Zeto misá hotá hoiba hoógoi, zeto luwaiba luwagoi, hók honódino cupai rakí no fare. Baáror tolat uddá uçí Arbi ekkán mesal asé. Arbi ekkán mesal asé, hók de yián baára doriyar tolat uddá uçí. Etolla hókor sáñte Allah asé. Etolla hók zahér ói zagói, luwai rakí no fare. Hoto dhoilla munafiki, hoto dhoilla beimani ókkol gorósso. Tar baade yó hók duniyar muúntu aigiyói, koumor muúntu aigiyói. Te hotá hoitám saidde, moulovi sáb, yar age yó tinnúa manúic giyíl Bangladecor maze zero point ore maribar agottú, ARSA re zero point ore tobah goribar agottú, tinnúa manúic Bangladecot giyíl de honnúa honnúa, onora bekkúne zano, aijja foijjonto koumor muúntu asé, social media r maze manúic gobá asé. Manúic inor sokol, ítarar hotábattá, duniyar solasol ibá, internet or solasol zoto bosór asé, toto bosór táibo, buzí no faribó. Tarik hísabe, tameng hísabe. Ehóno Nobi Hussain Hakkur guruf ore de Islami Mahazore tobah de borbad gorí fela buli ere Bangladecor maze duwá manúic giyíl dekí, onora fura duniyai dekí. Hók luwai rakí no fare de tolla ítara nize baze online or maze aiyóre duniyar muúntu gobá diyó, añára Bangladecor maze aiccí, hoddin baze zaiyum goi, ICJ court or maze de asé, Rohingya hearing solibó de zaiyum goi. Tar mani hók tarár diyóre Allah ye zahér gorai diyé diya. Manúic hé duniyar Bangladecot zaiyóre ham yián goilló deri. Ham yián goilló deri manúic ín. Yar age zero point ore goijjíl de, hé duniyar asé de, ítarar maze aró zon asé. Dekí onora. Te ehón e duwá manúic beci maincé hoitó no fare, ítara Bangladecor maze zaiyóre ham yián gorá dibo diyan, lekin tará nize baze Iín Allar torfóttu óiye cúa. Hók zahér óibolla bóli tará nize Bangladecór mazé giyé de, tará nize sobut di. Bangladecór mazé zaiyóre ham yián goijjé de. Buijjó né? Étalla hoóidde, ó fura Rohingya koum ókkol, ó báizi ókkol, eçé hók honíkkare no buijjó. Hók mana uggúare buzíbo de, zibáye Allah, Allar nobiye hoiyóre torikar uore aiyóre ham gorér, nizor koumor hókolla juddo jihad gorér, nizor koumore goijjé de zulumor bodola loibolla bóli kucíc gorér, Allah, Allar nobiye hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre, íbare uggúare biccác goríba de. Ar onore biccác goríba nái. Ar onore zoto firista óibo goi, biccác goríbar nái. Tala hoóidde, nizor koumore hoóidde, báizi ókkol, dukabazi, dagabazi, onora añára bekkún zani fúni dekí baade yó zodi ítarar fáñti sáñt dite óile, iín koum zará sáñt dóre ítara golot óibo de. Añára en no hoóir, ítara koumolla ham gorér hoór, duniyar dase international level or maze, international law loi ham gorí zar. Añára yián mana gorí de no, goró. Tuáñra kam tuáñra goró, tuáñra faro de yián tuáñra goró. Moidanor ham koume gorédde tarare goittó do. Lekin tará yián no mane. Tuáñra goródde ziyán tuáñra duniyar law loi ham gorí zar, koume yián bekkúnore support goré, añí nize support gorí yián. Yián sára ham no óibo de yián zani. Lekin moidan sára ham no óibo. Moidanottú koumore moidanor ham goittó do na. Tuáñra koume moidanor ham goródde yián ekla tobah borbad gorí dor. Koume tuáñrare diyé no faredde seri yiánolla. Mor nizor hotá amar de. Mui tuáñrare diyé no faredde yiánolla. Tuáñrar ham maze hono añára rukawot gorí de no. Tuáñra ekcór moto tuáñra añára support gorí. Koumor ham goródde duniyar high level or maze das, ham goródde yián añára, mani, yián nize support gorí yián. Lekin yián motolob en no. Ar dhátu koume dase beci deri óite, eta haiyóre aiccé de. Koumor ham, koumottú kengori gora fore de yián, moidanor ham. Yián koume zani fariyóre, Allah, Allar nobiye hoiyé de torika uore ham goródde yián tuáñra tobah gorí bela sódde, yián ói tuáñra golot. Koume diyé no faredde tuáñra yiánolla. No hoiyar no fariba. Yar age zero point or maze de no sobut tuáñra zubanot uçí aiccé. Ehóno nobi zon ekku guru gorar de, Islami mahazor tobah de borbad goille de, Rohingya koumor hátiyar de partir mukor maze sai faille de, duniyar muntú, hoto de tuáñra. Tuáñra duni zon Bangladecor maze giyé de, tuáñrar mukot Allah hoó di, sobut ani di. Beci maince hoói de no, añí nize hoói no, tuáñra Bangladec giyé de yián, lekin tuáñrar zubanot fúinni. Cúkuriya, Allah cúkuriya, tuáñrar zubanottú Bangladecor maze añára giyí, sobut diyó de yián giyó kalla, tuáñrattú hoó no hoóri añára hoói bejji ehón tuáñrar notija, yián giyó de yián notija, koumor muntú uçí aiccé, ham iín gorí bela giyó de tuáñra. Hono ham nai tuáñrattú Bangladecor kempot, illa yián bade. Buijjó né? Ebar fura Rohingya koumottú buzó goi báizi ókkol, Rohingya koumor murubbi ókkol de tará ki koumor hókolla ham gorédde naki tará feçolla de zebolla gorédde yián fakka gorí onora buzí fariba. Tar bade koumore añí ahéri message ditam, mane hoóde ki zano, ó Rohingya koum ókkol, zodi Arkanor zominor azadi lage de óile, koumore Buddhist ókkole, zalem ókkole zulum goijjé de, zulumor bodola loito mone hoó de óile, Arkanor zominor maze din Islamore noiya gorí tuthong gorí bola erada rakó de, Arkanor zomin ladra muhabot rakó de, Rohingya maa boin baf bái ókkol. Allah, Allar nobiye hoiyé de torika uore aiyóre ham goró. Baade yó murubbi ókkole ham gorar hoó de, tará zodi koumolla bálai gorer de óile, añára yián salute gorí, salam gorí, yián hélaf no. Lekin koume gorer de yián zodi ítara hélaf gorer de óile, añára yián hélaf, ekcór moto hélaf. Añára yián honodin mani no faijjum. Buzó né? Etolla hoóidde, Allah, Allar nobiye hoiyé de torika uore aiyóre ham goró báizi ókkol. Allah ye doiya hók, honikka di no fare. Rohingyar mosola yiánore hál gorí doiya Allah. Duniyar zotó court kasari bok goi, honodin no fare illa Allah bade. Allar uore ki biccác gorí, Allah, Allar nobi hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre, onora ham goró, nizor hókolla. Yián maze Allah ye kamiyab goríbo de, yián eddur be buzó. Yián Allar uore ki biccác rakí, Allahu Akbar hoiyóre, moidanot lami ham goró goi, nizor hók loito mone hoile, Arkanor zominor maze, Rohingya koum hoó de íba, abadul abad, azadi zindigi. Bormar maze, Maunor maze, ere map dehár. Maunor maze, haro 4000 Rohingya buli hon lai, adot ere hor, adot ere leká iye. Maiyafuain, gurafuain, morotfuain, einore Borma military hukumot, zalem military ókkole, hondilla gori haitté, maijje, kengori rek goijje, Maunor maze asé. Yián hearing ere fúnadde. Buijjó né? Fact finding uggwá mission banai diya, íbar report in fúnadde. Íbar fact finding mission or, Kulata Matar huttu fact finding mission or report fúnadde. Fúnani maze fúnadde, hearing solodde. Hoiyé de hotá yián zoriya. Tong engito loiyóre zedukkún Europe Amerikar maze international law mozin de asé, tará Rohingyar hókolla buli ham, doradori gorar fora. Ítara bekkún Mog bagir loiyóre milla accíl, ehóno milla, muúmikká ítara mili táibo de yíanor sobut, hotá yíanor zoriya sobut. Bana sirif hédduré kafi no. Rohingyar hókkor jomaat zedún hátiyar dóriyóre nizor hókkolla bóli juddo jihad gorér moidanor maze, iínoré zedún zulum goijjé edde goráiye ítara, iínor maze bekkúnor maze ítara sáñt asé. Hédinna begote aijja ailla goijjé de, Nobi Hosen Hakkur gurufore adde Islami Mahazor tohbate borot goijjé de goráiye de, ódode e manúic iíne. Hotá yíanor zoriya bek clear. Confuse óibar kessú nái, hoóide yíanor zoriya bek clear, hotá bekkúne goillé. Lofzó óibar dóri bekkún goillé. Toi fura Rohingya koumore hoitám, ma hotá bazi ekkú. Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi mainte buliyóre, añí ki hoitám, song gorí hoitám né? Añí nize Mog bagire support goittám. Rohingyare Rohingya hoi maniyóre zodi ítara añárar máze mili tuáñra military hók motore duñra moite buli, Mog bagittú Rohingyare hátiyar dóro ge añárar máze dawot diya no óito. Song gorí hoitám né, añí nize bade nizor koumore dawot ditam. Mog bagir máze mili hók. Mog bagi honnor maze hoiyé de Rohingyare, Rohingya hoiyóre maniyóre hók dibo hoiyé de, honnor hoiyé de. Ítara manai faijjé né? Hé, aijja foijjonto mainné né, Moge manibar muúmikká. Kiyór uore Mog bagire sáñt dedde? Yián to ekkán hotá sual uçé, onora añáre fárak goille hoit fariba. Borma military hóraf óileyo, íba dec yiánor hókumot, yián dec yián aijjó Bormar dec. Buijjó né? Rohingya koumore zulum goijjé deri, hókkolla bóli duniyare insaf diyé de, ódode hókumotor, Borma hókumotolla, military hókumotolla diyé de. Buijjó né? Mog bagilla no. Tóile añárattu hók saá óile mila foille, ódode military hókumot loi Borma loi miliyóre hók óito de. Kiyólla yián dec Bormar. Añára Rohingya koumore zulum goijjé de Bormaye, Moge goráileyo tarár muúntu di goráibo. Tóile hók tarár di tuwa óito, tarár tuwa óito de. Ítarar loi irada asé, kursi boi faro, zeng gori faro, tebile boi faro, ítarar loi miliyóre hotá hoó óito de. Mog bagi ki? Mog bagi ki? Mog bagiye Rohingyare Rohingya hoi no mane diyo, Mog bagiye military hókumotore no mane diyo, to Mog bagi ókkol, Mog ókkole. Yián ítara no zane de né? Confuse óibar kessú nái, yián hoódde tui. Ó beça Thonging, hoddúr boc óiye tottí. Fonná de Bormattú fori aiccé de ancto kelas no sobut asé de. Ancto kelas fonná fori buzi mottú neillós, ya ar zonore murder gorí neillós de. In detail bekkún añára zani, no hoói de. Buijjó né? Ar zonore murder gorí, murder case ot bazi neillós de tui, buijjó né mottú. Ancto kelas fonná fori to, tui sobut asé de. Bar kule neillós de, mura dui re, ki ki foijjós, English hoó, cíkkot diri. Tor asas fonná fori ancto kelas. Yangon University ot foijjós de hono sobut nái tui. Buijjó né? Yangon University maze fonná foijjós de hono sobut nái. Buijjó né? Tui buzile ki buzibi? Dhoóñr maincór fua hoi faribi. Buijjó né? Tor domame kissú nái. Tui maincóre fura koumore gumra banai de tura. Buijjó né? Hotá hoile hotá beci hoó foribo, buijjó né? Iíne fura koumore borbad diye de óile dibo de iíne. Mog bagi honodin hók no dibo. Mog bagire tuáñra mani faijjó né aijja foijjonto? Ki buli sáñt dór bagi hodinore? Duniyai tarare accept goijjé né? Mogore Bangladesh hoi, Arkanor giros hoi tarare accept goijjé né? Ítara zendilla hók loi lore, Rohingya hók loi lore de. Ítarar loi milibar ki hono sual no uçé Rohingyattú. Zodi Rohingyare Rohingya hoi mainte buli arek ekka mosola óito. Yián to tuáñra manai no faro. Tar bade hono confuse ówa no foriba, hoódde tui. Hoddúr elom dara de, hoddúr siyasot dara de, tui ki zano de tui? Dui cór English zano de ne? Wallah, bloody baskar ókkol furare, ó Allah, ki hoitam. Etukkán hóbor publish goijjé. Foti gom niyom de headline maze leké de, Borma Bangladecor címar maze de asé, ar moto dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkolor awaz ókkol fúna zar hoiyóre de asé. Bangladecor kula asé, ekku asé sakka hoó de refugee camp or maze awaz ókkol fúna zar, en hoiyóre. Gom niyom de headline maze leké. Yáni cúdu leké de, neza hoó de címa. Címar mosola loiyóre BGB loiya, BGB ye Mog bagi e party re Teknaf cóoror maze mataiyóre dehá goijjé. Ki hoiyé de? Címar mutallek, címantor mutallek Bangladecor BGB ye Mog bagi e party re mataiyóre Teknaf hoó de cóor yíanor maze dehá goijjé. En hoi headline maze leké. Nizottu leké de January 13 tarik, 2021, aijjar tarik. Yáni cúdu leké de Bangladec ar de Borma címa loiyóre, címar mutallek eriya, Bangladec ar de Borma címantor mutallek. Bangladecor hókumote Mog bagi e party ar de ULA partyr dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkolore de asé mataiyóre Bangladecór Teknaf cóoror maze aijja Januari 13 tarikor din ítara beinna, ítarare beinna thaimor maze dehá goijje buli zana giyé. Hóbor yián ar moto hoi onorare. Bangladec decót Arkanor Bormar címa loiyóre címantor mutalek Bangladecór hókumote Mog bagi AA party adde ULA partyr dhoóñr dhoóñr zimadar ókkolore asé Bangladecór hékule Teknaf cóoror maze aijja Januari 13 tarikor din beinna ítarare mataiyóre dehá goijje buliyóre hóboror zoriya zanai giyé. Yián icóttu lekédde, ítarare mataiyóre zibá mani mitin goijjé dé riya, mitin goijjé dé íbar maze Bangladecór héçe hottú ziín nizasong BGB asé, ítarar zimmadar ókkol ó éçe uiththé ar Mog bagir héçe hottú yó zimmadar ókkol, aiyaci ókkol, zimmadar ókkol ei mitin íbar maze uiththé buli zana giyé, en Teknaf maze boitók goijjé dé riya. Yián icóttu lekédde Borma Bangladecór címa faraiyóre de asé Bangladecór hékule Bangladecóitta ókkol de asé guli cíkaror, dheñya gorer, mori zargói, iínor cántir mutalek adde. Ar Mog bagi AA party ye de asé Bangladecór mas mare de zailla ókkolore dóri loi zargói, ar címar de asé cántir mutalek iínor bekkúnor mani hefazotolla buliyóre ei Bangladecór BGB ye de asé Mog bagi AA partyr adde ULA partyr zimmadar ókkolore mataiyóre Teknafor maze de asé dehá goijjé dé. Ói címar mutalek. Bormar héçe hottú Mog bagi guli aiyóre Bangladecór maze de asé Bangladeci ókkol morer, gáli ór. Ar de asé Bangladecór zailla ókkol Mog bagi ókkole dóri dóri loi zargói. Ar de asé címantor de asé, ziín de asé hefazot ókkol gorá foré, iínor hefazotor mutalek. Iín bekkún de asé Mog bagire matai aní Teknafor maze Bangladecór BGB ye mitin goijjé en hoó. Te mitin goijjé dé íbar maze de asé, hás gorí címar maze de asé, ziín decóitta ókkol asé, ítarar hefazotolla adde, Bormar héçe hottú Bangladecór hékule de asé, doriya ziyán asé, yiánor maze ziín dhiya ókkol asé bóle, e dhiyar maze de asé, e óite honó hátiyar dóijje dé party ókkol tái no faribó, en hoiyóre Bangladecór héçe hottú aroz goijjé en hoó. Hotá yián abbar hoi, zibá mitin goijjé Mog bagi loi adde Bangladecór BGB loiyóre Teknafor maze, héçe Bangladece hoó de hondilla. De, mani decóitta ókkolor hefazotolla buliyóre Bangladec, Borma adde Bangladec zibá címar maze doriya asé, mazottu doriya asé, Naf doriya. Naf doriyar maze ziín dhiya ókkol asé, iínor maze de asé, Mog bagi AA óite honó hátiyar dóijje dé party héçe tái no faribó. Tái no faron sa, en hoiyóre de asé, BGB torfóttu Mog bagire aroz goijjé en hoó. Yar baade címa faraiyóre de asé, ziín guli ókkol, ostoro ókkol faraiyóre ítara Bangladecór maze Bangladecóitta ókkol mori zargói, ar dheñya gorer, yiánore de asé murkaiyóre eteraz goijjé Bangladece en hoór. Aró hoó de hondilla ar motto zodi endilla zodi guli, ostoro ókkol héçe hottú faraiyóre zodi añárar decór maze, añárar decóitta ókkol nuksan ódde óile, añára yiánor maze zendilla gorí action lowa foré, añára endilla action loi zaiyum en hoiyóre BGB ye de asé, BGB r zimmadar ókkole Mog bagire úciyari diyé buli zana giyé mot. Yián icóttu lekédde, Mog bagi AA party ye ziín bon gorí raikké dé Bangladecóitta zailla ókkol, ítarare yó eri dibolla buliyóre BGB ye de asé Mog bagire aroz goijjé buli zana giyé en hoór. Ar moton icóttu hoó de Mog bagi AA party adde ULA party yó hoó de hondilla, tará yó hoó de hondilla, dini decór címa loiyóre hefazotolla buliyóre musolmanor honó hátiyar dóijje dé party re lukca gorédde ítarare eçé de asé zaga diya no zaibó, zaga diya no zaibó. En hoiyóre de asé, Mog bagir héçe hottú yó hotá yián de asé hoiyé en hoó. Zendilla Bangladece hoiyé, ar motto faraile de asé, añára korók zuwab diyum Bangladece en hoiyé, yar Mog bagi hoó de hondilla, Arkan adde Bangladecór címa Naf doriyar maze ziín dhiya ókkol asé, iínor maze honó hátiyar dóijje dé musolmanor party héçe tái no faribó, en hoiyóre de asé, dini torfóttu ítara yiánore de asé, kucíc gorí zaibó, eçé honó partyre zaga loi no fare fán kucíc gorí zaibó, en hoiyóre Mog bagi yó hoiyé en hoór. Te yián hotá hondilla hoi faro na? Bangladecor, yar age de asé, Bangladecor army óite hoggún, BGB óite hoto zon de asé, Borma military mari félaiye. 1000 buri goijje. Mog bagiye hodún de asé, zailla bailla dóri loi giyé, hodún de asé, Bangladecor ekkú de asé, guli faraiye de asé, hobar faraiye, Bangladecor manúic moijje, Bangladecor manúic gali óiye, hobar ói bade Bangladece ki hoó? Buri goijje de ki hoó? Óde ar ekbar guli faraile hoó de, añára koçok zuwab diyum. Yián masala hondilla hoi faro na? Guca uggúa ek dhákot maille, suar uggúa ek dhákot maille, hoó de ar uggúa massai, ar uggúa maille hoó de añí deháiyum tore. Héçe át uggúa maille, ar uggúa massai. Hé? Tú gura moindé kéla de dile ri. Ín gom gori asé hotá. Yar age 1000 moto maijje de, military zomanat maijje. E mora ókkol, Bangladecor armyr mora ókkol de asé, rastar maze fosi fosi roiye de, de raintu de no de. Buijjó né? Iya bori goijje de, iya ki hoó, iya frak boli bori goijje de, iya ar bar goille hoó de koçok zuwab diyum. Héndilla 100 moto goijje, aijja Mog bagi gore de, ítara aró ki hoó de, ar bar goille hoó de añára koçok zuwab diyum. Tú masala hondilla hoi faro, suar uggúa maille, ar uggúa massai, ar uggúa maille tor hóbor óibo, tor añí saiyum. Héçe át ar uggúa maille matro, ar uggúa massai, ar uggúa dile ar uggúa massai, ar uggúa massai, ar uggúa massai maze, Bangladece fira hát. Hodin zuwab dibo diyo no. Suna gano hodin galfara, hodin hotá hoó diya. Ín de asé Mog bagi, hodin bagi bagi liyo. Ítara to asé lesbi siyore hotá hoó fare. Buijjó né? Ei hoile hotá beci hoó fare ni. Almuhim Bangladecor Allah de asé, huciyar óibolla Allah toufik douk. Aijja Rohingyar uore aiccé né? Hé, Bangladecor uore aite yó, ó Bangali bái, onorar uore aite yó, beci deri no, wokto yó hañsé. Mog bagi foijjonto Bangladecor hukumotore dam no de yián, midiyattú hóbor leikké de yián zoriya sobut. Ar bar hoóir, ó Bangladecor maa boin, baf bái ókkol. Military de dam no de tuáñrare, military hukumote. Mog bagi hodún bagi de tuáñrar Bangladecor hukumotore dam no de yián sóiya. Buijjó né? Gom gori fori so, Burmese fori no zanile fori zana manúicottú Rohingya ókkolottu buzai loigói. Aijja Rohingyar uore aiccé né musibot? Hailla tuáñrar uore aite beci deri no, wokto ibá tuáñrar uore aibo. Ekbare clear yián aibo de yián, buijjó né? Huciyar ói zogói. On cóñt aite nife felolla kucíc goró. Rohingya tuáñrar ikká sáñt dibo. Rohingya sáñt diye tuáñrar bade, IMM e kiyó sáñt dibo. Lekin tuáñra Rohingyare dam no dor. Tuáñrare Mog bagi to dam no dor de yián tuáñra báfi no so. Buijjó né? Huciyar ói zogói, wokto táite, time táite huciyar ói zogói, time fara gile goi, hono tuáñrar kucíc ín hamot no aibo. Hotá buijjó né? Ó Bangladeci bái, maa boin, baf bái ókkol, onorare hoóidde. Halot mumkin onorar uore beci hóraf wokto aibo de endilla dehá zar. Ji, cúkran, assalamu alaikum.